Arkan hoó de Gaga Mogor no, Ruáingaró dec. Añára jantaró biccác no gorí, eiró biccác no gorí añára. Añára just añára saidde international ottú ekkán ar tufi diyaré safe zone gorón Ruáingalla. Añára híyot ehón ehón zaibolla toiyar. Aijja óilde Junor 20 tarík. Toi Junor 20 tarík goríba fura world ot asé refugee din buli manilé de ekkán din. Aijja ei dinor mazé toi zedún world or kuna ba kuna refugee asé, beggúne nizor dinoré dhoilla bodhoilla torika loiya falon goríbo. Hé hísabe añára uggwá Ruáingga, añára Bormaye ek dhikka bosór Mog Buddhist beggúne hári mari ari nizor woton Arkanottú niyalai di Bangladec fírot tuli di. Toi Bangladec beci cúkuriya, tará añára temporary zaga di raikké. Añára yó endilla world or mazé 123.2 foijjonto refugee asé de, hér bútore añára Ruáingga yó así. Hé hísabe añára aijja Ruáingga óile Bangladecor refugee camp ottú boi ari fura world ore hotá hoitó sai, refugee zindigi hoó de beci fedara zindigi. Toi añára asylum seeker ó no, añára stateless ó no. Just añárare forcibly displaced Myanmar nation buli hoiyaré raikké, Bormaye bola zori niyalai diyé. Hétolla añí hotán firi request goijjum fura world ore. Toi añáralla buli duniyattí zedún matá hár hín há no foribó, añáralla food problem ór, donor óle dasi, tiya foicá donation no gorí, no goríle tará beci dhoilla bodhoilla duk far. Añára saidde añárar honikkottún kessú gorá no foribó. Just añárar dec ola, añárar dec Arkan, Arkanot ekkán fura international ottú zodi ze R2P di safe zone goré, toi añára híyanot ehón zaibolla toiyar, añára zaibolla nai lagi giyói. Firi yó international community request goijjum de, añálla honó duniyait honó support tuwa no foribó, only ek hotá tuwa foribó, kiyá hoilé añárar dasi internationally R2P di Arkanot ekkán safe zone goillé Ruáinggalla, Ruáingga ehón ehón nizor decót zaibó goi. Ar oinno foror decór mazé Ruáingga lamba time no táibo. Arkanor mazé ehón military junta loi de ei loi fight soler, just in a game hoiyum fight no. Eire dec ín di félai de military junta ye. Kiyólla ei fúañ zine fight goré, beggún military átor mazé hátiyar dóijjille, military juntar dase iya member ól. Toi tará diyé de bana Ruáinggare loi zano foroán. Yar agottún tará miliyaré Ruáinggare Arkanottú niyalai diyé, Bangla fírot tuli diyé, ar bar Ruáingga ín zai no fare fán, asé de zimmadari yían eir áta gorá bad de. Kiyólla military juntalla añára case kúli genocide or. Hétolla óile military juntaye ga barai, basai, tará lori ar tará loi bole no fari de, héen hoiyaré eir áta zulum gorá bad de. Hétolla buli Arkanor mazé military juntaye niyalai diba de baccíle Ruáingga hínoré 2024 dóri aijja foijjonto Bangladecor mazé 1.5 lakor uore aáiz ói foijjé. Asé de 3.5 lak moto asé, híno aáiz ói foribó. Hétoile aijja NUG government e PDF tuille Mogore, toi Ruáinggattú PDF uiththó no de. Ar Ruáinggare ze honikka zulum goille NUG gal bandi táke. Mogor áta zulum gora diye NUG ar de military junta dinúi share gorí are.